Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé e siguiente ora di programa, ora ku nos ta bai trata un tema sigur al caso henter aña pa nos aki na Aruba. Nos ta bai papia di un rekurso no renovabel ku e manera kon nos ta anda kunele tin biaha sentido komun ta bisa nos ku nos tin ku bai kambia e rumbo, e forma kon nos ta trata ku awa. Awa ta bida. Esei nos a wak den hopi propaganda pa hopi tempu largu. I nos ta bai papia riba e tema aki para nos por trese un eksperto i kombersá ariba un tema ku realmente ta asina komun. Nos a ekstendé invitashon pa un profesor, dòkter, ingeniero Filomeno Bui Marchena, nos ta yam'el Bui, ta su nòmber di kariño, i mi kier a gradisí Bui pa por aseptá e invitashon pa ta ku nos awe. Danki Bui pa aseptá e invitashon. Rafael, masha danki tambe pa e invitashon. Pa mi ta un honor di por bin papia over di awa, ku ta un tema hopi importante. Práktikamente awa ta bida. Sin awa nos no tin bida na mundu. Nos ta asina mes ta. Bo sa, Bui, nos a papia awor ei off, nos a papia off the air ora ku nos kompará, por ehèmpel, nos islanan. Nos no di bai leu, nos ta keda den nos region. Ora nos kompará, por ehèmpel, Boneiru, Aruba, i nos ta bai, por ehèmpel, aki mes na Punto Fijo, aki mes na Paraguaná, na e península, nos ta mira un similitut di geográfiko. E mesun tipo di matanan, e mesun tipo di geografia ta presente den e tres islanan. Probablemente nos ta nos ta parti di einan ku kisas pa un manera, pa un forma geológiko òf otro, el a konvertí su mes den tres isla. Pero, interesante pa mira kon, por ehèmpel, isla di Kòrsou ta gosa di un vegetashon henteramente diferente. Nos ta mira kantidat di matanan bèrdè i matanan grandi bèrdè. I nos sa ku Kòrsou tabata eigenlik e sentro di desaroyo di e historia. For di Edat Medio ora ku a kuminsá konkistá e Mundo Nobo, Kòrsou a wòrdu fundá. E West Indische Compagnie a hasi ku hopi hende, negoshinan i siembra a bin tambe hunga un ròl importante. Nan a manehá awa na un manera totalmente diferente ku nos aki na Aruba, ku a krea e vegetashon ku awe Kòrsou ta gosa di dje. Ainda Kòrsou tin un agrikultura hopi mas aktivo ku nos aki na Aruba. Kon kon bo mes Ta wak e komparashon aki ku mi ta hasi, Bui? Bueno, mi mi ta kere e ta korekto, pasobra mi tambe konosé Punto Fijo, e parti kampo. Aruba, Boneiru, Kòrsou praktikamente ta meskos, pero tòg tin un diferensia grandi. E geo-infrastruktura, geostruktura di Kòrsou ta asina ku e por retené muchu mas awa ku esun di Aruba. Esei komo defe nos geoloog kuret aki na Aruba. So e no ta mi tereno di ekspertisia, no, no. Pero ta asina si i tambe na Kòrsou dor di kompanianan, wèsei di kompanianan ei, nan a traha hopi dam, nan a traha diferente sistema pa rekohé awa. Aruba a keda e parti ei atras. Anto kiko a pasa tambe, Aruba konosé esenan tambe, pero e poblashon di Aruba den sierto promé ku e refineria tabata 800 pa 1000, 2000 nei. Despues ku e refineria bin, ku nos hende a konosé prosperidat, tur nos kunukeronan, piskadónan a bai traha den praktikamente den refineria. Anto einan nos a laga tur kos bai pèrdí. Nos a libidá asta di kostumbrá pa traha, kon ta bisa, biba di e tera. Di agrikultura. Di agrikultura. Nos a lubidá. I despues ei ya e ekonomia a krese asina hopi. I rápido. Rápido. Por wak e manera e grafik di e poblashon ora ku e despues di 1929 rápidamente lo bai di kasi di 50.000 hende. I nos. Nos balornan a kambia bui. Balor a kambia i tambe ya no por kita afó ku un hende ta gusta i e ta e ta kustumbrá na prosperidat. Korekto, si. E Aruba bai di di hopi pober, di e tempu di epoka di spañolnan ku nan a yama nos isla inútil, nos a bai pa un isla kasi bisa un ehèmpel den Karibe, kon nos a manehá nos ekonomia. Kon despues Juancho Risquin a bin ku turismo. I nan ekonomia bai masha hopi mes ariba. Korekto. Anto nos a kambia, nos mentalidat a kambia. Sí, nos praktikamente nos a kambia, òf mihó bisá, nos a adoptá un kultura diferente òf balornan diferente. I mi por konta bo, por ehèmpel, esaki ta esaki ta un chasko ku mi ta konta di mi tata, el a kont'é, el a keda grabá, e ta e ta konta ku den famia djadumingu tabata kome corn beef bui. Ora bono, kome corn beef ku aros blanko tabata un delisia pasobra tabata kuminda ku bo ta kumpra na komisario di lago. Komisario di lago, si no? Anto mi ta kòrda mi tata ta konta ku nan ta hopi ruman i si el a haña su mes den trabou òf trabou a pega kuné ke yega lat kas, el a pèrdè el a pèrdè su pòrsi di corn beef ku aros blanko. Ku petit pois, ku banana hasá. Exacto, asina mes. Anto e no tine mas. Anto e ora e ta obligá bai ku un bòter di zeta ariba e la mákina mena por chikito, anto bai buska dos kangreu Hulanda ku un kref e kome. Kref kome. Ku tabata un kumida di sekunda kategoria. Ta awor bo ta paga. Sa, e ta e ta sona pret no, ora ku bo ta mira un turista ta bin paga asina tantu plaka pa kome un kref, i kon e balornan por kambia. Pero e balornan a kambia tambe Di e forma kon nos tabata anda ku ku nos ku nos tera, ku nos agrikultura, ku awa i i den e kaso aki prosperidat a bin a kambia esei di nos. Sí. E ta asina importante. Mi ta por duna un ehèmpel, hopi bia den mi presentashon mi ta duna. Ku ora ku e refineria bin, ku e balornan kambia, nos por wak na San Nicolas, ta tin un lagun grandi na Zeewijk San Nicolas. Den aña 70 nos a kon ta bisa kobe ku draga pa dèmpel kasi kasi mitad di e lagun pa nos konstruí. Pa transshipment. Pa transshipment. Anto e lugá ei, e lagun ei tabata yen piská, yen di kref i en bèrdat e tabata fuente di kuminda marisco pa e pueblo di Aruba e tempunan ei. No a olbida. Anto te ainda wak e lagun, despues di 50 aña te ainda no a recupera di e daño cu nan a haci. Correcto. Pero hopi hende no ta ni, por ta ni sa mes di esey mas, no? Pero e balor tabata e prosperidad y nos tur a haci probecho di dje. Sí. Y ora nos wak, nos ta wak bui cu practicamente Aruba ta un isla seco. I un kos ku ta hasi mi tristu hopi biaha, ora un pal di awa kai, ku mi mira e awa kon e ta tapa e kaminda, ami loke mi ta mira ta plaka ta bai pèrdí. E ta, mester tin un manera kon bo por kuantifiká na galon di awa i hasi un komparashon a lo ménos di un porsentahe di e balor di produsí awa aki desalinisá. Pa bo bisa koncho, e awasero aki tin un balor di tantu, anto esei nos ta pèrdiendo, no? Sí. E e ta hopi importante loke Rafael kaba di remarká awor. Esei tambe ke bin ku un estudio pa nos por kalkulá e balor ekonómiko real di awa, no? Tambe su balor pa e medio ambiente i pa biodiversidat. Asina nos por por hustifiká konstrukshon di un infrastruktura pa rekohé awa di yobida. Ta trist pa weta kuantu ta bai benta afó. P'esei tambe huntu ku UNESCO nos a papia pa bin ku un planta piloto, nos tin un planta piloto pa konstruí gabionesnan, gabions damnan den un roi pa diferente parti rekohé e awa di yobida i e filtr'é tambe pa bai na e awa subteraneo promé ke bai lamar. E nutrientenan tambe, si. Anto despues laga e kore bai bo ta boli traha un dam, rekohé asina promé ke yega lamar. Anto e ta hopi importante pasobra bo por hasi bo isla berde i tambe bo por us'é pa agrikultura. P'esei ta ta idea tambe di defunto Daniel Leo, no? Nos a wak ku Daniel Leo semper ta ta bisa e famoso frase i i mi ta kere nos ta yegando serka di dje bui pasobra nos ta mirando ku tin estudionan hasí ku loke e kambio di klima ta tresiendo na e momentonan aki ku pa aña binti sinkuenta Ta bai tin un pèrdida grandi di tereno fértil pa sembra. Bo ta mirando un poblashon kresiendo. Anto esei tabata e pensamentu di di Daniel Leo ku ta bisa, bo no por tira shen florin den un panchi kushiné. Bo mester tin kuminda pa bo tira den e panchi ei. I e kuminda ei mañan ora otro paisnan no tin ni pa nan mes. Abo ku nunka praktik'el, praktikamente nos ta bai pasa hamber. Ya. No, e mester bisa ku defunto Daniel Leo bin ku un tremendo idea, un tremendo plan pa promove agrikultura na Aruba. Si mi ta kere den sierto parti nan a konstruí damnan, mi wit un par grandi kobá, pero e rooi no ta ta kore yenel. Pero por sigui riba su ideanan, e prinsipio di dje i konstruí damnan, hasi un bon estudio di e tereno geográfiko di Aruba, anto diferente parti ku ta posibel konstruí damnan pa retené awa. Pasobra bèrdat si nos no Kuminsá usa e rekursonan sostenibel. Nos ta yega un un bisa un temporada ku bo no por bin bèk. Well, awor ki Covid 19 a kambia tur regla di wega, praktikamente Covid 19 a bin pa empobresé tur e mundu henter. Pasobra ora nos ta mirando e daño ekonómiko ku Covid ta hasiendo, aki na Aruba e ta un sla sumamente grandi ku ainda nos ta pensando kon nos ta bai sali For di e kataklismo aki si no ta pa medio di ayuda di un pais manera Hulanda. Pero nos ta mirando si bui ku durante e ultimo dekadanan, for di nos ta ban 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 por ehèmpel mira Status Aparte. Pasobra nos por wak ku Status Aparte a nifiká e gran parti di nos progreso, unda ku e nos rekursonan a keda serka nos. Antes bou di Antias E tabatin reparticion entre grupo, pero ban wak por ehempel solamente Stadsapart. E lamentabel ta cu den e caso aki maneho di awa y maneho di e recurso no renovabel ey, por lo menos den plantacion, no ta trece boto na ora di eleccion. E no tin un balor electivo, e no tin un balor pa pa bo campaña cune. Pasobra si bo bai traha riba un proyecto cu ta bai tarda binti, binticinco aña, y nos ta mirando cu aki na Aruba nos politica cada bes a bira short term, kico mi ta bai mustra cu mi a haci den e den e cuatro añanan cu mi a traha? Pero bo ta kere nos por bira esey ainda boe? Bon, nos por bira. Mi sa bo no ta politico ni ami tampoco, No, no, pero nos ta biba riba e lugar aki si. Si. Nos por bira si verdaderamente nos haya politiconan cu di berdad ke traha pa e pueblo, pa e isla, no pa saco. O pa e futuro. Pa e futuro tambe, no? Esey nos mester, pasobra e ta un trabou noble pa ta un politico pa sirbi e pueblo, sirbi bo pais. Pero loke nos ta witando, no Aruba so, henter mundo. Si nos wak elekshon di Merka ultimo aki, kuantu korupshon, kuantu kos tin. Anto bo ta bisa nan tei dis pa, ya, ta parse pa nan popularidat, pa nan e voto, pa nan wòrdu eligí. Pero si politikonan na Aruba ègt pone sostenibilidat, investigashonnan, edukashon ègt na promé lugá, Pa bin ku prosperidat natural pa e pueblo. No rikesa, pero ku prosperidat mi ke men manera water security of food security. Bon, ban bek na e básiko. Nos mester tin seguridat di awa pa seguridat di kuminda. Esei ta e prosperidat di mas grandi pa un pueblo. Esei nos mester bai aden. Anto e politikonan Ya, mi no conoce proceso politico mucho mucho bon, pero esey na mester. No, bo ta bay, bo ta berdad bay sirbi bo pueblo, no pa bo mes un beneficio. Esey mi ta kere den. Corecto. Televidente, esaki ta bo programa Al Caso y nos ta repasando pa loke ta e elemento di awa, e balor cu awa tin pa mundo I e famoso frase ku awa ta bida, en bèrdat esei ta un bèrdat asina grandi. Kon nos ta manehando ku e bèrdat ei? Nos a sigui trata e tema ora nos bèk. No bai leu. Ora ku ántes papel di koper tabata ser kambiá kada 5000 kilometer ku kada sèrvis. Awe High Performance ta hasi ku e motornan bira hopi mas eksigente riba su aplugnan. Platinum ku tin un durashon di bida di 96.000 kilometer. Nos tin tambe e dòbel platinum ku tin un durashon di 150.000 kilometer. Siguiendo pa e V-Power ku tin mas spark pa e motornan street legal. I nos tin e dosnan kinanan ku ta iridium i laser iridium ku ta seis biaha mas fuerte ku dòbel platinum. Spar gasolin i tempo i alabes protehá bo motornan ku high performance spark plug. Ban kumpra di algu bon. Ora ku 30 tune-up bo mester a kumpra 120 spark plug di koper, awendia ku solo 4 spark plug iridium e ta wanta bo te ku 150 mil kilometer. Available na JR Auto Center. Un saludo cordial. Awe mi ta bay papia un poco di nos microfiber towels, normalmente conoci den e mundo di limpieza di auto, pero awe mi ke splica bo dicon e ta ideal pa usa den limpieza di cas tambe. Mi ta bay splica bo kico ta haci nos microfiber towels extra special Kompará ku ora bo ta usa dukinan tradishonal pa limpiesa di kas. E microfiber towels tambe ta konosí pa su energia elektrostátiko. Esei ta hasiel ideal pa limpia tur e stòf den un solo swipe ora bo ta limpiando bo kas. E microfiber towelsnan ta ocho biaha mas absorbente ku su mesun peso. Esaki ta hasiel ideal pa ora bo tin ku seka bo tayornan òf bo ta seka bo man. Of asta tambe ora bo ta limpia bo bentana i glasnan. Mi ta spera bo ta sufisiente informá di tur lokual bo por hasi ku nos microfiber towels. Bo ta haña den kada paki 30 towels pa solamente 24 florin i nan ta optenibel na tur e tiendanan di JR Auto Center, na Curacabai, na Macuarima i tambe na Turibana. Bo auto ta mas ku un simpel transporte. E ta bo taxi, e ta bo truck pa hasi mudansa, e ta bo baby stimá. JR Auto Center Parts na Santa Cruz ta bo supplier pa tene bo auto den bon kondishon. Auto Parts ta un parti di nos servisio total. Nos ta bo konsehero, nos ta resolvé bo problema i si mester buska den purá, Nos ta express mail for di cualkier destino. Na inicio di e prome parti m'a trece padilanti ariba loke ta e geografia di Corsou y con diferente e ta. Y bui tambe educa nos cu e practicamente e structura geologico di e isla Corsou ta retene mas awa cu den e caso anos aki na Aruba. Y por ehempel Boneiro tambe nos ta wak un isla cu ta hopi arido. Pero nos sa cu e tradicion cu nos tabata tin na Aruba ta cu cada cas tabata tin su regenbak. Ainda tin hopi kas ku tin e regenbak ei presente, a wòrdu kambiá, nan a wòrdu gedèmpel, pero nos historia di desaroyo a trese un kambio den nos kustumber di warda awa. A bin un planta inovador na Aruba ku lo a bai desalinisá, den e kaso aki lamá, pa asina ki trese awa den un kranchi. Loke pa nos ta hopi normal, e antaño a konosé e maneho di awa di un manera hopi diferente. Hala awa na halifá riba buriko, asina nos por keda bai kon historia a manehá su mes ku awa. Pero e esensia di e storia ta ku nos a eliminá a regenbak i kuné nos a laga atras un kultura ku kisas nos tin ku bai buska kaminda pa nos hañ'el bèk. Sint Maarten nunka a stòp di e uso di regenbak. Kada fundeshi di kas den parti sentral di e kas tin un regenbak. E awa ku e dak mes ta kolektá ta sirbi despues pa flòsh e wesenan, pa muha e matanan, pa laba outo i asina aki e tin awa semper. Apesar ku kisas e awa di wèp bai, si nos yama e asina, bo ta mira tòg bo tin e awa, den e kaso e awa yobida. Ku bo ta, ku bo ta, ku bo ta warda. Bo ta profesor, dòkter, ingeniero. E kiko tabata tarea di Boy Marchena na web? Promé trabou ku mi hasi na web mi tabata e asistente di e Bedrijfsingenieur productie nan ta yama e tempo nei. Despues ora nos a bira NV, mi a bai traha komo technical support engineer. Anto na 97 mi a bira e hoofd superintendent di e planta di awa. Anto esei mi a keda te 2013, despues mi a bira konsehero di awa desalinashon inovativo i sostenibel. E trabounan prinsipal ku mi a hasi e tempu nei ku mi ta kòrda tabata promé trabou drecha e awa di Aruba. Paso na promé ku aña nobenta nei e tabata bo ta tin hopi awa bruin na Aruba. Huntu ku un kompania Bets di Merka nos a apliká e kimionan pirofosfat i zink ortofosfat i nos a eliminá awa bruin den nos distribushon di di awa. Sí. Despues ora mi bai traha na e wat prome ku bai traha water plant mi traha hopi pa drecha e e efisiensia di turbinanan i e boilernan. Despues ora mi na water plant mi a sigui pa drecha efisiensianan i mehorá e modo di traha na water plant. Pare un tempu nos ta tin mester di deskargá ásido sulfúriko konsentrá ku nos usa den e plantanan pa no no kria kalki den e tubunan. Huntu ku e kompania Betts e tempu ei el a bira GE, nos a diseñá un kímiko ku por a remplasá e e ásido sulfúriko. 98 prosènt konsentrá, ta masha peligroso mes. Sí, sí, sí. Sí, anto tambe trabounan ku mas sobresalí i rekonosí mundialmente ta p'e tabata kon nos a subi e e efisiensianan i tambe un drecha e sistema di manehá i mantené e plantanan di awa. Esei ta tur kos. Anto, Esei ta en korto bo, bo, bo historia profeshonal. Profeshonal. Anto, ora mi komo konsehero di Desalinashon Innovativo i Sostenibel, mi a traha riba un, un, un rapòrt pa wak si nos por tuma over e plantanan di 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 purifikashon di awa residual. Anto tambe mi a traha ful ariba e konsepto di lei pa ful e siklo di awa, kalidat di awa. Kasualmente mi tin e e buki akinan ku dokumenté, ta un sorto. Asina esei tabata mi tarea. Despues esei tabata Como ingeniero, anto despues mi a tur mi trabounan ku mi a hasi na water plant, mi a pone ariba un nivel, e ta ariba hasi como nivel científico, pero mi a skibié den un sistema científico, anto ora mi a bira dokter den tecnologia di desalinashon na Universidad di Twente. Anto despues na 2015 mi a wòrdu nombrá komo profesor den pa e dirigí e kátedra UNESCO di teknologia i maneho di awa sostenibel. Komo un sinku, seis profesor internashonal a evaluá mi trabou sientífikamente ku nan a bisa no, mi por asumí e reto ei di wòrdu nombrá komo profèser. I ok, i en bèrdat bui tur persona ku papia di bui Marchena esei ta realmente loke ta bini afó, ku ta bira bo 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 karchi di introdukshon, e konosementu amplio ku bo tin pa loke ta e maneho di prosesonan i den i awa komo un rekurso no renovabel. Bo a wòrdu aserká bui den den e transkurso di bo bida, bo a wòrdu aserká dor di gobièrnu pa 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 bo duna konseho, bo por recall esei ku ku bo por a yuda yuda den e kaso aki gobièrnunan pensa kon pa traha mihó ku awa? No, nunka mi no wòrdu aserká, ma e aserká nan si wak si nos por establesé un kátedra di awa na Universidat di Aruba. Einan si, pero no ta tin mucho interes pasobra Universidad di Aruba ta bisa nan no tin un facultad pa carga un un catedra practicamente tecnologico. Te ora mi a bay dor cu nos ta tin un water platform cu Aruba, Bonaire, Corsou, Sint Maarten, anto mi a trece e idea ey, anto como cu Universidad di Corsou si tin un facultad tecnico e ora nos por a establece. Pero e caminda mes ta basta largo. Tremendo, tremendo boy. Pero algun mester departamento di gobierno si, manera Santa Rosa, DOW, a acerca mi si. Pa yuda nan cu foral e Bubali Plas y Santa Rosa con nos por yega na awa pa agricultura. Esei si. Si, y mi ta Pero supone gobierno pa duna, mes no. ma, ma mi ta supone nan a haña recomendacionnan cu kisas no a worde ehecuta tambe, no? Ja, por ta. Manera mi a bisa na inicio, boy, practicamente maneho di awa no ta produci boto. No. Y realmente nos lidernan, nos lidernan politico no a wak ariba e gran necesidad. Paso si nos wak bon, si nos wak bon boy, ora nos ta mira e cantidad di awa cu Bubali Plas tin aden, of e poblacion flotante cu Aruba tin den su turismo y nan consumo di awa, Mi ta hiba bo por ehèmpel na Israel unda ku Israel praktikamente ta e inovadornan di loke ta sistemanan hidrauliko na mundu. Nan ta asesorando aproksimadamente 150 pais ta wòrdu asesorá pa Israel. Nos sa ku aki por lo menos e planta chikito ku ta di prosesá awa e awa di e awa di pos E nos sa ku tambe for di konosementu israelí nos nos por a topa esei. Pero nos ta mira ku 85% ariba un pais ku praktikamente ta den un desierto, ku ta Israel. I el a bira un pais ku ta produsí i ta eksportá fruta i di tur sorto. Pero nos ta mirando kon a nan a bou di e gran nesesidat ku nan tin. Mi ta sigur den e kaso aki loke ta e peso, ban bisa e peso di enemistat ku nan tin a hasi ku nan mester a preservá i ta outosufisiente. Nos no ta tin esei, nos ta tin prosperidat i nos por paga p'e. I un rekurso ku ta bai pèrdí ora nos wak Bubali Plas. Awor esei ta pregunta, Bubali Plas ta reskatabel pui? Sí, sí, por laga tin diferente teknologia, manera ku nos por pone ainda su tras. Ta un teknologia ku un profèser John Todd a disiñá i desaroyá na na Boston na Merka, ku ful planta, organismonan, animalnan ku ta biba akuátiko, bo por purifiká e awa ei te na e nivel tersiario, ku práktikamente bo por bebé. Anto esei mester tuma un lugar, no? Anto, kuando bisa E por sosodé si tin e boluntat polítiko pa finansiá proyektonan asina. I un kosto? Ki ki kosto ta mará na algu asina? Bo por bai den miyones, no? Sí. Den miyones, pero e ta duna bo awa pa irigashon i bo pasa bo isla bèrdè tur senanan. Sí. Pero e ta traha ful natural, no? Esei. I mi ta spera Ku awor ku covid manera Rafael a bin kuné awor ei spierta nos. E naturalesa kon sa protestá mustra wak rikesa na tur kos mihó bo tin sustentabilidat. Mi ta kòrda ora mi a duna un presentashon na Repúblika Dominikano, Santo Domingo, dos aña pasá na sèptèmber. Ma bisa nan hopi bia nos ta kere ku e fin di mundu por bin di haltu, no? Meteoritonan ke kone. Pero nos ta libidá e poder di naturalesa, mikroorganismonan. Toevallig tin president ku a menshoná komo kuater sinku aña pasá kaba esei na Merka, pero el a bin. Anto awor mi ta spera ku nos siña di dje. Pasobra konsiderando esei mes, ultimo mi a bin ku un idea pa papia ku profesor Belton di University of District Columbia, ku Kiko nos ta pensa pa bin ku residensianan ku nos por konstruí den un manera ku nos por ta resiliente kontra un pandemia? Anto nos ta pruba bin ku e idea ku e romano ta tin, traha un kas ku meimei di e kas tin un atrium Ku bo por planta bo matanan, bo berduranan, bo frutanan, usando e awa ku bo di residual purifik'é ku e sistema natural ku nos ta yama natural biofilters, filternan natural, biológiko. Bo ta haña awa práktikamente bon pa bo irigá tur bo matanan tur esei. Anto Bubali Plas tambe tin un idea mi kuné, bo por usa e teknologia di forward osmosis. Anto nos ta usa manera fertilisante wak si nos por trek e awa dushi for di e awa efluente ei, e ora bo tin awa ku fertilizer kaba ku bo por usa pa agrikultura. Korekto. Tur eseinan. Nos ta komprondé ku e Bubali Plas ta representá un peliger grandísimo Pa e industria turístiko. Mi sa ku a hasi un estudio di e sedimento di loke ta Bubali Plas i loke nan a enkontrá e denan den loke ta bakterianan ku si esei si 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 mester bin un overstroming di Bubali Plas pa lamá nos ta papiando di un desaster. Exactamente. I i no nos ta tum'el basta light. Awor aki mes nos ta atendiendo, gobierno di Aruba ta atendiendo ku un barko ku ta para banda di Trinidad ku ta un floating storage ku den kualke momento por habri fe otro kreando un derame ku nos lo wòrdu afektá manera nos a wòrdu afektá den pasado pa un derame ku a tuma lugar na e área di Trinidad. I ainda nos por kòrda parti nòrt di Aruba e kon e petróleo tabata yega riba nos. Awor maginá bo un barko ku tantu miónan asina. Pues nos ta mira ku Bubali Plas kedando pues den e tema. E ta representá un un peliger asina grandi i nos no ta wak e. E ta ta bèrdat i i mi ta spera atrobe ke ke covid ki trese e konsiensia serka nos no pa tin mas balor pa nos naturalesa. Mi traha un plan di estudio ku DOW pa nos por drecha ful e Bubali Plas, drecha e awa tur eseinan. Pero e gobiernonan, e departamento di gobierno hopi biaha nan ta bisa tambe ku e ministernan tin otro prioridat, anto nan mester bai traha riba otro. Claro. Cuando nos mester coy nan bek anto traha riba dje. Por lo menos e planta ku nos ta wak por ehèmpel banda di La Cabana, e planta di tratamentu. Sí, sí, Bubali Plas. Kiko ta sosodé einan bui? Kiko ta loke ta tuma lugá einan? Bueno, e. Òf ki ki porsentahe di purifikashon òf kiko ta wòrdu saká for di e awa ku nos ta manda Bubali Plas? Kon kon e ta funshoná? Bueno, e mi no ta un eksperto riba e e temátika ei, pero práktikamente awa ta bin, anto nan ta oksidá e awa, anto ku bakteria ta kibra tur e e kontaminantenan kímiko, biológiko ta bin aden. Anto asina e tin diferente etapa, anto eigenlijk Bubali Plas eigenlijk a manera komprondé ta bin pa e restashi awa bente den promé ke por bai lamá. Pero naturalesa un kos Tremendo, no? Poco poco matanan a crece, rietnan a bin, mi no sa si tin hende mester trece nan aden, pisca, y e ta zuiver su mes tambe, hopi. Pero e no ta optimal diseña. Y tin, mi mester bisa tin hopi experto na DOW mes den, den, den riba e topico aki, cu sa masha hopi mes di esey, ta gewoon e hendenan mester traha den un team pa nos por resolve. Nan mester mira, mi ta spera cu gobierno Bai den rumba ei. Traha un team pa nos resolve e problema ei. Ojalá nan haña e oido bèrdat bo. Un un aspekto hopi importante di Bubali Plas tambe, ku nos ta komprondé ku e sedimento ku ta bin ta tumando lugá pa aña largu ta kreando un peliger, un peliger desastroso pa loke ta industria turístiko si e awa Kontaminá aki mester bai lamá. Den e forma aki hasi turistanan malu, haña infekshon i kisas hasta muri. Kon, djis maginá bo, djis maginá bo ariba e notisianan, e medianan di komunikashon internashonal, algu asina tuma lugar. Un gòlpi ta laga Natalie Holloway keda chikitu. Pero ta hopi importante ku nos sa ku e sedimentashon aki ku ta tuma lugar na Bubali Plas E por wordo saká. Nos tin forma kon pa saka e sedimentonan ei pa di e forma aki hasi Bubali Plas mas hundu, pa si bin un awasero grandi mes e no bai konosé un derame di un awa asina kontaminá manera Bubali Plas. Nos ta bai sigui trata ariba loke ta diferente aspektonan kon pa yega na awa dushi pa pa mundu sobreviví i kon esei ta tumando lugá kaba na mundu. Nos ta esei mas ora nos bek. No bai leu. Kada bes bo kumpra un bateria serka nos, nos ta hasi un kontrol gratis di bo alternator i sistema eléktriko pa asina sigurá bo ku e bateria no lo fayá bo promé ku tempu. Mi nòmber ta Franklin Romero i mi ta orguyoso di ofresé bo un bateria probá i komprobá pa mas ku dies aña aki na Aruba. JR Auto Parts, situá na JR Auto Center na Santa Cruz ku un surtido grandi di shock absorbers KYB pa tur modelo di auto, piesanan mundial manera Namco, NP, W, G, M, B i asina un kantidat di nòmbernan prestigioso mundialmente. Kumpra ku konfiansa tur bo piesanan na JR Auto Center, tur ta ku garantia i ademas JR Auto Center tambe ta duna bo garantia Riba bo piesanan eléktriko, alternators ku garantia. Kumpra! Kumpra ku konfiansa pasobra JR Auto Center ta respaldá kada piesa ku bo kumpra. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innesesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esei ke men ke tairan ta gastando desigual i probablemente ta subiendo e konsumo di gasolina. Hasiendo un servisio di alignment serka nos ta protehá bo tairnan i alabes lo pone bo sinti mas sigur riba kaminda. Un di expertonan lo evaluá bo steering i suspension i hasi e ahustenan nesesario pa tresele bèk na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan ku mas di binti aña di eksperensia ta aki na JR Auto Center. Nos ta sigui trata e tema interesante di rekurso no renovabel ku ta awa. I en bèrdat pa nos por komprondé, por ehèmpel, kiko nos ta hasi aki na Aruba. Antaño a konosé ku nos tabata mas dependiente di awaseru i esei a bai pèrdí ku progreso. Tambe pa un planta di awa, ku nos konosé awe nos konosé awa awe komo web, mester a eliminá tur e renbaknan, pasobra e hendenan tabatin kustumber di keda usa e awa di e regenbak. I i den e kaso aki no usa e awa di web. I nos sa ku a invertí i atrobe e palabra kleinschaligheid ta hasi ku pa motibu di poko habitante no nos mester nos tur mester ta den e proyekto pagando pa asina ki nos por paga pa progreso. Pero ora ku nos ta mira desalinisashon di awa unda ku nos ta nos awa ku nos ta bebe nos ta saka e salu afó. Pero e salo ku ta sali for di e awa di lamá e yama brine, nòmber ku ta wòrdu duná, i e produkshon di brine ta hopi mas halto di ku e produkshon ku bo ta haña di awa limpi pa bebe. Dus tin un kontaminante ku nos mes aki na Aruba ta mandando lamá Cambiando di e forma aki e subsuelo di di lama, kisas contaminando, matando vegetacion, y e ta tumando lugar pa hopi tempo. Pero esey ta e recurso cu nos tin. Ora nos wak Israel, Israel tin cinco planta di desalinisacion na Israel. Y nan tambe ta wak esaki como un problema grandi. Nos ta bay puntra den e caso aki experto Bui, professor Bui den e caso aki, Kon ta atendé ku Brian? Kon anos ta atendiendo ku esei? Mi ta korekto den loke mi ta eksponé òf kisas mi ta eksagerá bo? Sierto ta. Bo mag kritiká mi, pasobra mi ta hasi fout tambe. E ta dependé kon bo ta deshasí di Brian. Aki na Aruba nos ta ta promé e ta dis bai lamá i e ta e ta diluí su mes tambe den e lamá hopi rápido. Ku e plantanan di e térmikonan ku nos tin nos yama MSF. E brine ta bai hopi e flow ta hopi grandi, e ta bruha den lamá i bo ta ripará ku un sierto distansia bo ta ripará ku e konsentrashon di brine ta baha baha i ta bira gewoon awa di lamá. Den punto di e salida por ta e tin un efekto. E seawater awor nan ta usa un un sorto di tecnologia cu nan ta yama diffuser. Cu e ta stroom hopi lihe den un straal, anto e ta verdun, e ta dilui mucho mas rapido. Anto zekermente cu e contaminacion na Aruba. Pero nos no ta haci lama mas salo? O por lo menos e region di e lama aki? No, n'e punta unda cu ta yega por bisa cu si, no? Pero mesora e ta dilui. Mi bai puntra cuidadó di tortuga, nan ta bisa mi cu mesora cu si, boy. No. Bo por conta que si. Si, si, si. Pero nan mester sa y na Australia cu nan a reconoce e problema ey cu nan ta tende, anto nan haci un investigacion hopi grandi. Bo ta ripara cu na un parti chikito. Por ta ni dies metro despues di e unda ku e Di e salida. Di e salida e awa ta bira hon awa i laman. Pero tòg mester bisa tin biaha bo ta usa kímikonan pa hasi e membrananan limpi i tur eseinan. Eseinan si bo mester tene kuenta kuné. Manera na Israel e planta Ashkelon, ora nan laba e membrananan ku nan ta usa sierto flokulant kinan e awa ku ta bai laman e ta kòrá kòrá. Yen di skuma kòrá kòrá i nan ta plantanan grandi, 500.000 tòn pa dia. Kasualmente mi mester remarká ku na añas di aña sinkuenta nei Aruba tabata e planta mas grandi na mundu Di pa desalinisacion di awa, ke e MID sistemanan. Pero awor ku plantanan mas di 5.000, 500.000 tonelada pa dia nunka mas nos por yega nan. E brani ta keda un problema si dor di e bo ta tòg bo ta introdusí un un laga mi bisa un komponente ku por ta dañino pa e medio ambiente, pasobra e ta mas konsentrá ku laman. Korekto. Awendia nan ta kon ta bisa pensa hopi den zero liquid discharge technology, no laga nada likido bai laman. Si. Anto un sistema ta Pa traha salu di e braine. Di e braine, exacto. Si, si, salu. Ta di bai puntra p'esei, no? Si, si. Ki uso por dun'el den e kaso aki? Anto ainda den e salu por ta tin salunan ku por wòrdu usá pa litium, tur e otronan ku bo ta haya. Por ta den konsentrashon chikitu, pero ku por ta balioso. Por ta presente, si. Si, si, si. Nos ta wak, por ehèmpel, e kambio klimatológiko den e kaso aki di Israel. Manera bo a bisa e dato hopi importante, e tabata un planta, un di e plantanan mas grandi na mundu di desalinisacion, pero e cambio climatologico ta haciendo cu Israel, por ehempel, pakico mi ta usa tanto Israel, pasobra Israel ta un pais cu den desierto ta floreciendo. Dos cos hopi importante, nan tin 85% di nan awa ta recicla. Ta awa ku tabata awa pa benta afó den un tempu i a wòrdu resiklá. I bo ta haña ku awasero e kai, dus awasero no ta kayendo, no solamente na Aruba, pero kada dia ta mustrando ku ta bai tin ménos, e kambio klimatológiko ta bai hasi ku ta bai tin ménos awasero. Nos a wak ku California mes ta afektá grandemente, unda ku e awa na gran eskala no tin mas, siembranan práktikamente no ta tuma lugá. I anan ta kuminsando awor aki ku loke nan ta yama desalinisashon solar. I ta bai pa e awa supteraneo, ku den e kaso aki ta awa brak. I den e kaso aki lo ta un esfuerso ménos grandi ku lamá. Bo ta kere ku nos aki na Aruba, si nos wak por ehèmpel Awa brak Aruba tambe tin. Por tin unidatnan chikito, nos por tin unidatnan chikito unda ku por desalinisa awa brak na Aruba. Ki kantidat di awa subteraneo nos por tin? Mi sa ku ta un pregunta geológiko, pero. Sí. Bueno, mi no por kontestá eksaktamente, pero komo ke ta un isla chikito, Práktikamente unda ku bo bora na Aruba bo ta haya awa. Bo ta supos di haya awa. Haya awa. Brak. Komo ku e ta un isla hopi chikitu tambe, e awa ta hopi brak. Si bo tin parti bo por haya awa hopi dushi, pero asina ora bo kuminsá e konsumo bira grandi, bo kuminsá pòmp hopi, mesora bo ta haya infiltrashon di awa di lamá. Por desanená e awa brak ei, naturalmente, i awendia tin planta, nan ta yama nan solar desalination, planta solar, ku nan a drecha e teknologia ku bo por haña ariba dies liter pa dia, ku bo por produsí ku un meter kuadrá di glas, no? Esei nos mester bai aden. Toevallig ta tin un studiante rubiano, rubiano ku a studia na Kòrsou, A bin studeer afstek ami, el a traha riba un planta asina pa Aruba. El a traha un bunita sistema, ta un juffrouw Neftali Cruz. Anto el a traha, el a usa e sistema di e panchinan di salu bieu na Sabaneta. Kon nos por hasi agrikultura di awa di lamá, kon nos por desalina e awa, kon nos por hasi un sort di research center masha bunita mes. Pero jammer ta ku wanneer gobierno no ta koge un un estudio asina wak si por profundis'é i por bin ku algo asina. Pero tambe tin manera E ta falta di nos kultura, bo sa boy, tin biaha mi ta hopi kritiko, no? Si, si, si. Ora ora ku nos ta mira, por ehèmpel, nos ta konsiderá karnaval un kultura, pero ora nos ta mira kuantu miónes nos ta invertí den karnaval, Hopi empresanan grandi ta duna preferencia pa duna sosten pa kompania i nos sa ku tin un ekonomia chikito ku ta biba di karnaval, ku ta ku ta ku ta produsí, krea i deliver i ta un negoshi for di kual hendenan ta biba. Pero ora nos ta mira e produkto final, nos ta bisando hopi empresanan mester bai redirigí nan sponsorship. Manera e kaso ku bo ta presentá awor aki bui, bo ta mira ku un studiante ta bin ku un plan asina importante i e no tin balor. Ya, ta bèrdat. I mare ku e komersiantenan, pa mi mi ta bisa nan por kere invertí den karnaval, kisiera nan por invertí un poko tambe den edukashon, foral edukashon akadémiko ku nos por hasi research. Manera na Merka, Hulanda bo ta hay hopi kompanianan ta invertí hopi den Nan ta sponsor tan grandi. Sponsor hopi grandi. I mi ta kere e gobièrnonan mes tambe ta krea e, ban bisa den e kaso aki, benefisionan. Benefisionan, si. P'e kompanianan aportá den e fondonan ei. Si. I gobièrnu foral krea un fondo, krea un fondo ku tur e profesornan di Aruba òf kende ku kier hasi un research ta hasi un proposal. Nan ta entreg'ele, e ta wòrdu evaluá si e ta bèrdat riba un nivel haltu e importansia pa Aruba òf pa Kòrsou òf pa e islanan den desaroyo den Karibe, bo ta duna tantu fondo pa hasi onderzoek. Mi ta usa bo mesun, mi ta usa bo ehèmpel bui. Bo ta un persona, bo ta un profesor den loke ta e temátika aki, rekonosí pa UNESCO i nos mes no ta hasi uso di bo konosementu. No. Anto e ta tristu pa bisa bèrdat kon Awe bo ta un residente penshoná i ku tur e konosementu ku bo a agrupá durante henter bo bida práktikamente ta bayendo pèrdí i nos no ta tap for di dje. I di e forma ei tambe otro otro áreanan unda ku nos por por hasi uso di dje. Mi ke keda den e tema un tiki di awa, nos ta wak tambe i esei ta un pregunta tambe por hasi bo, bo por a wak e desaroyo teknológiko ku e produkshon di awa a tuma lugá den e último ban bisa kuarenta, sinkuenta aña. Nos ta wak awe bui por ehèmpel ku nan ta usando e manera e sistema di èrkonan grandi, ora bo ta wak ku un un èrko sendí ta yena un hèmchi di sinku galon pa bo fásil. Wèl tin sistemanan grandi na Spaña awor aki na Catalunya, kompania ku yama Hydromatch Ku práktikamente 20% di humedat ku ta kualke parti di mundu, bo por trèk awa for di e atmósfera i awa potabel. Den e kaso aki e tin kosnan por tuma lugar. Kon abo ta mira e tur e desaroyonan nobo aki den den ban bisa den bo den bo ekspertisio ku bo tin komo profesor? Bon, e pa e e sostenibilidat, e proseso pa bai na sostenibilidat i usa energia alternativa, teknologia alternativa, eseinan ta tremendo, masha bunito mes. Asta tin teknologia franses ku a kuminsá fe aña nobenta nei pa 2010 nei, nan tin windmolennan, molinanan ku ta ta traha mes kon un airco i ta produsí awa. Awa dushi. Eseinan tin diferente tin. E teknologia mas moderno ta awo e son thermoacoustic cooling of bo por produsi koriente tambe kuné. E ta un sistema basta kompliká, e ta un sistema di komprenshon i ekspandashon di ekspansi di un zonido. Anto bo por produci, osea traha laga e traha mes con airco fria un lugar, nan ta aplica den grandi awor na Saudi Arabia nan, un compania hulandes, e ta fria e lugar plus e ta produci awa. Bo tin diferente sistema, ma mi a propone dos aña pasa na e compania mes si mi por a haya un Planta piloto chikito pa nos wak si nos por us'é pa agrikultura. Bo por fria un lugá, bo ta kria awa, bo por warda bo berduranan, tur esenanan. Asta bo por us'é pa loke nos ta yama freeze desalination. Pero no e no kier a bende un planta piloto. Bisa bo bai riba internet bo ta haya e sistemanan pa bo traha chikito, pero esun chikito nei bèrdat bo no por us'é ora pa Vries awa di laman pa traha awa i bebe, esei ta yama. Pero bo haya un kumpra, bo ta basta pika pero bo por hasi diferente uso kuné. E ta teknologianan ta bai. Mi ta kere e ta invershonnan ku bo no por wak, bo no por wak nan, ban bisa, bo no por wak nan rendemento a korto plaso, sino bo tin ku wak largo plaso i e kambionan ke ta bai trese pa bo. Si, si, si. Tur e nos mes tin, praktikamente mi mes tambe tin algun. investigashon ku mi ke hasi, desaroyá, manera ku aquaponics, bo ta produsí awa ku fertilizer pa e matanan, pero tin biaha mata ta krese mas mihó den tera ke ta krese den awa. Esei ta yama orgániko, no? Orgániko, si. Awor, kiko mi ke hasi ta usa e teknologia ku nan ta usa, e teknik ku nan ta usa pa manera daknan bèrdè, bo ta usa esei, bo ta planta e matanan, anto bo ta rekohé e awa ku bo ta muha e matanan, anto e awa ei bo ta purifik'é ku un biofilter, i ora bo por bolbe mand'é bèk den e sistema di aquaponics, pasobra bo no por manda awa kontaminá. Diferente moda tin. Si nos por drecha e teknologia bo por us'é pa agrikultura, unda bo ta usa ménos awa posibel. Nos ta mirando tambe, i esaki kisas no ta kai den e den e tema ku nos ta tratando, bo hasiendo research pa pa e tema ku nos ta trata awe. Mi a dal den un TED Talk di loke ta e persona ku tin e nòmber di Jill Farrant. I Jill Farrant aki praktikamente ta papiando di krea matanan nobo. Nos sa ku tin un rechaso grandi pa loke ta GMO, ku ta genétikamente manipulá. Pero loke nan kier hasi ku sierto matanan, manera un simia, ora bo ta mira ku un simia ta bai den un proseso di desiká, di desikashon, i e ta keda inerto pa añas, ora e haña awa e ta biba. Anto nan kier haña e mesun antioksidante ku ta krea esei pa tresé na sierto matanan, i una bes ku nan ta mustra morto, Pero asina ku nan haya awa, nan por duna fruta. Nos sa ku aki na Aruba nos tin varios di e matanan den nos mondi. Sí, sí. Ku bo ta wak nan seko henter aña, dos drup di awa ta bira bèrdè bèrdè. Bèrdè bèrdè i bira bunita. Sí. P'esei tin hopi hende, hopi biaha ta puntra mi, pero e awa di wèp ei e no ta sirbi, bo ta muha mata Nada. Pero nan ta olbida cu ora awa yobe, hopi biaha e clima ta friu, e tempo ta friu, y tambe ora awa yobe ta yobe hopi duro, anto e ta laba e, con ta bisa, e blachi di e matanan. Si. Vooral un mata, mane mi a comprende fo'i Tilo Damian, esey ta un un landbouwkundig ingenieur, e sa masha hopi con di matanan, el a splicami un be cu Banda di ku e klima ta friu kesei, pero e reisnan mas aktivo di un mata ta nèt unda e korona di mata ta, e bounan. Zekermente ora awa yobe, e ta laba e matanan i plus e reis aktivonan ta haña awa, p'esei un mata ta bira masha bunita mes. Ora bo usa e awa di wèp, ki nos ta hasi hopi biaha? Nos ta muhe stam. P'esei nan ta bisa e awa, e awa di wèp no ta sirbi. Práktikamente nos ta pafó di tempu. Bui, mi kier a gradisí bo pa por tabata ku nos awe i mi ta spera bo, si bo tin un siere, dal bai. No, Rafael, masha masha danki. Ta ta un honor di papia foral, manera mi bisa den inisio kaba, riba e tema di awa. I pa mi ta un honor di ta den e programa Al Caso. I biaha masha danki i Como siere mi ke bisa, mi ta spera ku Aruba ban pa aporta na edukashon, edukashon tersiario i tambe e politikonan ban pone atenshon na awa. Karnaval tur kos ta bon, pero awa, sin awa nos no tin bida i Maneko a bisa anteriormente pa binti sinkuenta nan aki ku nan ta pronostika e kos por bira hopi hopi Dificil, no na Aruba so, pero na henter mundo, henter mundo. Danki Boy. Tur esnan na cas nos ta spera pues di por a comparti, nos ta spera di nos por tin Boy den mas ocasion ora nos bay trata tema di awa y en berdad nos a siña y un persona cu e conocemento cu cu no ta wordo cu no ta haya utilisacion den den nos think tanksnan cu nos mester pa pa nos pais. Gradicibo pa por mira y scucha e programa y mi ta invitabo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha. Cu Dios kier.